Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's me Bolon Tungjang, guys. Finally non pini neli pu hidam parui parai aphan, dukan dam aphan pu, mate pu duty dam parai parui aphan pu gari enemji pu, two wheelers, scooty, lasi non neli chesik elo, kebarpo pulo don atum yo, lasi non langponlo nang de. Nangtum kecheng lapen kejut along nanglang non, tangte non neli kebarpo don atum de. Nang don atum yo. Gari kejam si kelanglo. Gari traffic lo yo. Yo. Mera pule kelang berhenti don atum yo. Ye. Mera pulang le pika. अभी मैं इधर TVS showroom में है, अभी मैं अभी एक ले लिया। तो आप लोग के लिए अच्छा लगा कि नहीं मुझे पता नहीं गाइस। तो देखिए, बहुत अभी नया ये 2005 का न्यू मॉडल है। अगर आप लोग भी चाहिए तो यहाँ आके देख लीजिए आप लोग भी। तो मैं भी अभी एक ले लिया, तो यही है। अभी ये 125 CC का है। तो चलो ठीक है, अभी लेके जाऊंगा, क्या होगा अभी ट्राई करके देखता हूँ। 1 लीटर का पेट्रोल कितना माइलेज आएगा पता नहीं, तो अभी चेक करना तो पड़ेगा। तो चलो ठीक है। Okay guys, finally non neli bang hem nangchele-etlo, lasi gari ta me vanlonglo, lasi gari ke jo lahenlo don atum. Si neli non back camera pen nangpaklang mode don atum langponlo nang de ho. Lasi lahenlo gari abang ke jo. Helmet longlelang, helmet lapen gari kagos number abang longlelang, non 1 week aphisi longji pu don atum, lasi lahenlo gari abang non new model XP. Nanglitum theklonglo gari jo, XP, Rich XP. Mane labang power thepik don atum. Scooty pen power thenei gari lo lahenlo, lasi. Jasanlo, neli gari langmesen ma don atum langtha. Neli gari number lahenlo, non emergency aphan pu jo. KA53TC 23D lahenlo, TVS. 125 CC abang don atum. Jo, nanglitum theklong mo, Nitro 125. Sipsanlo langmesen ma don atum, langtha, pachinitha. Jo. Pen arlo ingpupo. Arlo thangta avelang jo. Lake gari book lo. Lahai pulo jo, thangta avelang don atum. Si langpon nang dak mileage abang pantong. Si dak abang ke jo, vekve pinlang mati don atum. One avelang dei. 1.4 kilometer avelang jo. Non kevek tang neli hadi. 1.4 kilometer lasi langponlo nang neli petrol abang full tank angthai lo jo. 515 rupees pen full tank hadak 1 liter something na hadak gari arlo do pusi pu sitame la-an ke kali chotbom, 1 liter kom chotbom athe dei. Lasi la don atum lasi jo. Si point lo. Si don atum lahenlo neli gari pethap pen dam pen non het si nanglelang. Hadak penang an ajir ding hoi hoi. Si gari ke lahenlo non 2025 model lo Nitro 125 CC don atum model abang ke. Si color abang lahenlo jo, red. Aphi chaka dang mate ningthi tam don atum bhari bhari jo. Nitro. Don atum jo. Si neli gari number lahenlo jo. TVS company dei, non new model jo. Sonlo don atum. Nanglitum kelang looks ke sonlo langmesen dei. Jo. Si hithi dam parai parui aphan pu don atum. Jo. Kosonlo, nanglitum neli gari kelang pen langmesen pusitame langnodak pusitame nanglitum kanghon pen neliphan comments pen pachinitha don atum. Si lahenlo ador abang so-e, so-e mane chelon chel le he, 1,25,000 don atum. Si new model lo jo. Top lo labang ke XP. Base abang ke neli paklangpo XP 125 dei, XP power lake, power thenei abang lo. Don atum scooty pen hedi power thenei abang lo. Yo. Chaka abang akimi di bhar bhar yo. Adang thepikpik don atum. Gari nam ke hedi achaka the taneng don atum yo. Neli aphrang anam la V15 agari ta lason lo. Achaka bhari bhari adala ta. Tangte puan lo don atum lasi kelang atum an tame, nanglitum jongsi lang mesen, pusitame lang dak setame neliphan comment pen pachini tha don atum tangte. Pini avideo abang ke lapu-an si pijut pen kok pa don atum tangte non neli hem arlo pali lang de.